Pilos. Hi. You say hi. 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 Ito yung batang balinggit namin. Luna! Luna! Asan na si Pilos? Ay, nandito na si Pilos namin, oh. Hello, baby. Hello. Ay, sis. Luna. Luna, ano na? Oh, dito si Pilos. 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 Butikot. Ay, suselos yung bulinggit na yan. Oh, napagod sila. Kanina pa sila laro ng laro. Hindi ko sila nakuhanan. Hello, baby. Hello. Gusto niya magpaan. Ay, sis, ang bulinggit. Ang bulinggit na yan, oh. Hello. Hello, baby. Ayan. Oh, ano nangyari? Bait yung batang yun, ah. Oh. Hindi naman. Hello, baby. Hello, baby. Nakagad pa rin siya? Kinakagat ka niya?